Halleluiah. Amen. Mangpa hoih hi. Hun cin tengin. Hun cin tengin. Mangpa hoih hi. Mangpa in hopihna tang hen len. Lai Siangtho. Sam 124na ah, sakhi tui luang dildial, sakhi in tui luang dildial a lunggulh bangin, aw Pasian, ka hinna in nangmah hing lunggulh hi. Ka hinna in Pasian a ngai a, Pasian hing ngai-in a damta hi. Bangci ciangin Pasian kungah tungin a masang i kinak thei hiai? Aw galkapte Mangpa, na biakbuk ngaihuai hi na va hia e. Ka hinna in na innhuang sung a ngai mahmah, a ngai mahmah hi. A ngai mahmah ahi hi. A bawl hi, ka lungtang le ka tahsa uh Pasian hing ngai-in a kikokhia hi. Mangpa thu buang khawksa hen len. Amen. Tarik 11, i nua, i biakbukte suksiat a, i nua in kal khat in kikhop lo le, tu zingkal Lai Siangtho tawh kitonin, sakhi tui duhdam tak bangin i hinna in Mangpa in a ngai a, Mangpa kungah ama biakpiaknate zang thei lo a, ni khatte um nuam, kal khatte um nuam, tuni ci bang hoihte zang thei a um man in ti Pasian kong men len. Khattuam mi siangthote zosia Mangpa minin tu zingkalin na bawn un tha i cibai ka bawl hi. Tami community hall lemcang ta in neite hi a bang phathuai a ci dinga Pasian kong zawlna hi tanga, tuni in tami in siansuahna le latna nei ding i hi manin, tu-in i Pa Pasian itna zalin tu-in tami in ama i Pasian hing uh i biak nading, a nasep siangthote i sep nadingin, i lungkham i mangbat ni-a i tai lut cianga hamuanna, lungmuanna, kipaknate i tan le i muhna mun